Аурыс шәҟәыҩҩы Николаи Островски ироман аҿы иҩхьан ауаҩы имоу зегьы рҟынтәи зегь реиҳа зыхә ҳараку, зыхә цәгьоу аԥсҭазаара ауп ҳәа. Ииашаҵәҟьаны уазхәыцыр, ус иҟоуп. Аха убри аан иаҳҳәарц ҳалшоит, ауаҩы иԥсҭазаара ҵакы анамам, ламысла ианҭәым, игьамадахоит ҳәа. Жәытәнатә аахыс ашәҟәыҩҩцәеи, афилософцәеи, апоетцәеи аԥсҭазаара закәу, насгьы уи шымҩаԥгатәу ҳәа азҵаара аҭак аҟаҵара рҽазыршәон. Рыԥшаарақәа зегьы мҩаԥганы аҵыхәтәаны дара гәаанагарак роуан. Зегь реиҳа ихадоу ауаҩы дышуаҩу даанхароуп. Еицырдыруа философк иҳәахьан: ауаҩы дир ма дыԥсыр, уи рыцҳараӡам, имал, иҩны ицәыӡыр, уигьы рыцҳараӡам. Аха ирыцҳара духоит иара иуаҩра аницәыӡлак ҳәа. Мышкы ииз мышкы дыԥсуеит рҳәоит аԥсуаа. Арҭ ажәақәа раԥхьаӡа изҳәаз ажәытәуаа даара аҟәыӷара злаз уаан. Иаарыкәыршаны иҟаз адунеии аԥсҭазаареи ирыҵаз амаӡақәа шырзымдыруазгьы, дара еилыркааит ихадаз, ари адунеи аҿы инаунагӡатәиу ҳәа акагьы ыҟаӡам. Убри азы дара рҽазыршәон ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны ахьӡ-аԥша агара, рыдгьылтә усқәа зегьы нагӡаны аԥсра иацәымшәакәан аԥылара. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Мышкызны». Иахьа ҳалацәажәоит аԥсыжра амҩаԥгара аҵасқәа аԥсуаа ркультураҿы. Иҟалап, мыцхәы схы сақәгәыӷны сцәажәозаргьы, аха сара излазгәасҭаз ала, аԥсуаа ҳахдырраҿы, ҳфилософиаҿы аԥсра атема аԥыжәара ааннакылоит. Ҳәарада, егьырҭ ауаҩы иԥсҭазаара иадҳәалоу апроцессқәагьы аҭыԥ рымоуп, аха еиҳаракгьы ауаҩы аԥсуа имчи-илшеи аԥсра иадҳәалоу аҵасқәа рымҩаԥгара иадиҵоит. Ус иҟан жәытәнатә аахыс. Дыҟамзар ҟалап адунеи аҿы уаҩык аԥсра иацәымшәо, иҟалап еиҳараӡак уи зыхҟьо аԥсра ашьҭахь изыԥшу ахьизымдыруа акәзар. Егьа ус акәзаргьы уи хырԥашьа амаӡам. Убри шамахамзар зегьы еилыркаауеит, убри аҟнытә дарбанзаалак зыуаҩыбжара иҭысхьоу аԥсра бзиа иҽазыҟаиҵоит. Аԥсра, уи иадҳәалоу зегьы аԥсуаа лымкаала иазыҟоуп. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы иҟаиҵо зегьы, мышкызны сыԥсыр сахьырго ма сахьыкҿарҵо ҳәа дхәыцны ауп ишыҟаиҵо. Ажәытәан, зыԥсра зцәа иалашәоз ауаҩы ихшара, иуа, иҭынха зегьы еизганы иуасиаҭ иҳәон, даныԥсуаз аамҭазы иԥсҭазаара зегьы алкаақәа ҟаҵаны, сашьҭахь ибзианы исыхцәажәандаз, исҭынхаз смырԥхашьандаз ҳәа акәын дышхәыцуаз. Аԥсы дыкҿаанҵы агәылацәагь ӡыкрақәа рҭомызт, избанзар абри иара иҿаҭәоит, иацырҵәахуа иԥхьаӡаны аӡы ирны ицон. Аԥшәмацәагьы хәыҷык инахараны руа дахьынхаз ицан, ӡыкрақәа рҭоз зегьы ықәырҭәон, убриаҟара аԥсы пату иқәын. Аԥсы шықәсык аҩны иадыԥшуеит ҳәа иԥхьаӡан, шықәсык иагьа чыск ҟарҵозаргьы, аишәа иқәымыз раԥхьа ианырҵоз аҿыхра аԥсы изыҳәа иҟан, избанзар, анаҩстәи акәзар, сара схашәалахәхеит ҳәа аԥсы дгәаауеит ҳәа. Ус рҳәоит, 15 мшынӡа аҭынхацәа иҩны ргәаҟынтә дҿызар иаҳа еиӷьашьоит, мшы 40 нахыс иашҭа дҿызар, мшы 40 нахыс иашҭа анҭыҵ шықәсык нахыс иҵегь инахаран ҳәа. Уи агәыбылра иаҳа аԥсы дызмоу ихәыцшьа. Аамҭа уханаршҭуеит, аамҭа хәыҷык агәыԥсахра азыннажьуеит. Аԥшәмацәа амаҵ руа, дышшылара, аҵәыуара иааиуа рхәы-рыԥхь зынӡаск иалагаӡомызт, уи дара агәылацәа еибадырны акы ҟарымҵозҭгьы, дара аԥшәмацәа ргәыбзыӷынгьы акы анырҿарҵоз ыҟан, цәгьахьала мацара, мгьалк, ҟәыдк иаҳҳәап, харантә иааиз ҩык хырҭәалозаргьы ихмырҟьакәа. Уажә анкьатәи ирҳәози уажә иахьатәи аԥсыжрақәеи ракәзар, акыр аҩыгарақәа рымоуп. Аԥсрахь ицоз инапы амацәазгьы амӷамызт, дыԥҳәызбазар ллымҳагьы лымҳарҩы амамызт. дыччомызт. Уи иҟан аԥсҵәуацәа, иаҳа гәыблыла иааиуа дзырҵәуаз, иара иԥсыз иҭоурыхк здыруа мыткәман изҳәоз. Иахьа урҭқәа ыҟаӡам, аамҭа аҽаԥсахт. Насгьы зны-зынла иаҳҳәап, уи аиԥшымзаарақәа маҷк аҵыхәтәантәи шықәса 50-ҟа раԥхьа иҟаз абжьыуатәи абзыԥтәи аԥсуа жәлар рҟын, еиҳарак абжьыуаа рҿы инахараны мчыбжьык дыкҿазҵоз ыҟан. Урҭқәа иахьа шьҭа имаҷхо иалагеит, хымш ирылагӡаны. Аха анкьа иаҳа иазгәарҭон, дара ирықәыз амш, амш ӷьарс аҽны анышә ркӡомызт, аԥсанышә дарҭомызт, иҵәыуомызт. Аха иахьа урҭқәагьы шьҭа ирҟәаҵт, иаҳа иааигәаны шәахьазаргьы, хашазаргьы, хәашазаргьы, ԥахьа аԥсыжрақәа анымҩаԥырымгоз, иахьа имҩаԥыргоит. Ажәытә аԥсы ихцәажәоз аӡәы заҵәык иакәын, иара инаскьаргоз ауаҩы изааигәаз, иразра, иуаҩра бзианы издыруаз иакәын. Аԥсы икәабарагьы мҩаԥысуан ишьақәгылаз аԥҟарала. Уи аус хҩык рнапы ианырҵон, дара иԥсыз иҩызцәа бзиақәа ракәын. Рус анынарыгӡалак, ашьҭахь аԥсы иитәыз лабашьоума, кәадырума, абас еиԥш иҟаз аҳамҭақәа рырҭон. Аԥсуаа рҿы аԥсы анышә дахьарҭо аҭыԥ рыҩны иазааигәоуп, уи аҭыԥ хкааны иҟарҵоит, ихылаԥшуеит, ашәҭқәа еиҭарҳауеит, аха ажәытәуаа ирҳәалон, анышәынҭра мыцхәы уахӡыӡаар иҵасӡам ҳәа. Аԥсы дыԥшӡазар, ишьҭахьҟа дхьаԥшуеит ҳәагьы рҳәоит. Уи нас ҳара уи ала иаҳзеиҿкааӡом, уи дыргоуп, уи даҽакуп. Насгьы ауаҩы иԥсҭазаара даналҵша аҩны абжьы гоит ҳәа ажәытәуаа ус рҳәон, иахьа урҭқәа здыруа маҷуп аха. Аџьабара атәы ҳҳәозар, ажәытәӡа мшы 40 ракәын дахьырџьабоз, ржакьақәа аушьны, рҽеилхны, рцәарҭаҟны ишьҭалаӡом, рҽшеилаҳәаз иқәиан ирхыргон мшы 40. Уи нахыс ҳаиашьара ыҟан, ирҿиаша ыҟоуп, изызҳаша ыҟоуп, аҭаацәара аԥызҵаша, дара рзын имҩаҿаҳәаган иҟамлааит ҳәа, уи нахыс иаҳа иақәиҭын. Ус чара дук рымургьы, аҭаацәара аԥызҵара зҭахыз рзыҳәа имҩа аартыган. Абхәында ижакьа уишьҭзар, мамзаргьы аиашьа ижакьа уишьҭзар, аҭаацәара рҟын иԥсыз иҷкәын иакәын иамызхуаз. Ԥарак наҵакны иамихуан, уи нахыс амхра азин иман, ари иаанагоз уи акәын, аиашьара, аизакра, ҳаҭыр еиқәҵара, аԥсы ихьӡала уалны идны иԥхьаӡон, убри инасыгӡеит ҳәа акәын. Уи иҟан ашьапхтра, ыҟан уи ашәы, ашәҵара, инамыцхәын шықәсык, ҩышықәса иныҟәызгозгьы ыҟан, аха ибзиаӡам, ашәы боит ҳәа рҳәон, убри аҟынтә шықәсык анҵлак, маҷк еиқәаразаргьы ашәыҵәҟьа акәымкәа, ишәырҵон, егьи рбылуан. Уи ашәышәҵарагьы ихырҷаны акәымкәа, иаҳҳәап, ихмарҷакәа ишәызҵоз уи дгәакьан. Ихзырҷоз хәыҷык иаҳа днахаран. Акасы уи ақәнаган, ашәы иацын. Уимоу, аԥсыжра аҽны ахацәагьы ашәеиқәаҵәа зшәызҵоз ыҟан, инамыцхәны, иаҳҳәап, ацә анаргоз ыҟан, ашәа акәыршан, хаҵа ҽыбӷа ҟазазар, аҽы ашәа акәыршан идыргылон, уи зкыз аҷкәын аиҵыб иакәын, нас амш 40 азыҳәа азар ашәа ҳәаны, уи иаанарԥшуаз иара иҽҟазара акәын. Анкьа амацәыс зысны иԥсыз, иӡы ааҟәрылаз, абахә иалҟьаз, мамзаргьы аҵла аҟынтәи икаҳаз рҵәыуаӡомызт, иԥхьаӡан урҭ рҭахара анцәахәқәа роуп изҭаххаз ҳәа. Ауаа мыцхәы рҵәыуара анцәахәқәа ргәаар ҳәа ишәаны, рылаӷырӡқәа ныркылар акәын, уимоу анцәахәқәа ргәаҟаҵара иашьҭан, еиуеиԥшым ачысхқәа рзықәдыргылон, дара ирызкыз ашәақәа нарыгӡон, ианырзыкәашалозгьы убарын. Ажәытәанӡа аԥсҭазаара иалҵыз амаалықьцәа рҵәыуаӡомызт, анцәа иара иитәыз игеит ҳәа иԥхьаӡаны. Алаӷырӡ рықәырҭәаӡомызт убасгьы ауаа ирыларцахьаз, ишаԥу еиԥш, урҭ амаҳагьацәа мамзаргьы аԥсахыҩцәа ракәын. Урҭ аҵәыуара раҭәаршьомызт, избанзар ажәлар рҿаԥхьа дара шыбзаз иԥсхьан. Аччара анкьагь уажәыгьы ҳаҭыр ақәмызт. Аччара уи ажәлар рҟан пату ақәӡамызт. Зҽызшьыз ауаҩы, уи дзыцәшәоз ак иман, уи гәнаҳак иман, уи аҭаацәа рзыҳәа бӷаԥҵәаган, аиашьаразы бӷаԥҵәаган ҳәа иԥхьаӡан. Ус чмазара бааԥск ицәа иаланы, иҭаацәа рыцҳашьаны егьин, ихы ус еиԥш дақәыӡбазар, еилкаауп, аха анаԥшҩы изыҳәа ҵәык алихыр ҟалон азыҳәа, аҭаацәа рзгьы ауацәа рзыҳәагьы маҷк ҽынкыларала изнеиуан, ичмазаҩыс имаҵ руан. Уи иахьатәи аамҭа аччарақәа рацәахеит аҿар рҟын, аиҳабацәа рҟынгьы ана-ара иуаҳауеит. Ажәытә зҽызшьыз ауаҩы дара рышәынҭрақәа рҟынгьы дыршӡомызт. Џьанаҭгьы днарышьҭуамызт ҳәа иԥхьаӡан. Иҵәыуара уи ҭаацәа гәакьацәа дырҵәыуан акәымзар, пату иқәӡамызт аԥсы зҽызшьыз. Убри ԥыҭраамҭак ирхашҭаанӡагьы урҭ аҭаацәа рҟын иаҳа рҽынкылан ирыхәаԥшуа иалагон, абарҭ ҟазшьа бааԥск рымоуп, ҩнсыҭшәак рыман, ирзымыӡбаз, рымч зқәымхаз ҟьашьырак ыҟазар ҟалап ҳәа. Аԥсы имҩа ҳәа рымҳәои, аԥсы идунеи дахьақәшәо, иҟаиҵаз ацәгьара, иҟаиҵаз абзиарала нарцәытәи имҩа аатуеит ҳәа, зҽызшьыз ауаҩы имҩа ҿаҳәазаауеит есқьынагь. Есқьынагь алашьцара ҭатәоуп, иара изыԥҵәаз ашықәс нҵәаанӡа ҳәа. Уимоу аӡә душьыргьы, нарцәы уанеилак убри есқьынагь уҟәаҟәа дықәтәазаауеит ҳәа ус рҳәоит. Аԥсуаа инарҭбаан аԥсхәы руан, абар Гьаргь Ӡиӡариа ишәҟәы «Абхазиа» аҿы дшахцәажәо. В XIX веке абхазские поминки отличались своей грандиозностью. Участвовало свыше 2000 гостей. По существу они продолжались двое суток. Такие большие поминки могли бы вконец разорить даже состоятельное семейство, если бы не та материальная помощь, которую оказывали поминающим их родственники, соседи и многие из приглашенных гостей. Однако главная помощь поступала со стороны однофамильцев, материнской родни, молочных родственников. Они доставляли продукты, выпивку, другие посетители и гости приносили в подарок кто что мог: оружие, материю, лошадь, барана или другую скотину, даже домашнюю птицу и зерно. Этими подарками хозяева, в свою очередь, награждали призёров поминальных скачек и стрельбы. Аԥсуаа акульт ҳамаҵәҟьоуп. Аԥсы иқәиҵас ҳәа рымҳәои? Еишәандыргылогьы ирҳәоит, дзымцеи зҵысыз зегьы узылԥхаат, џьанаҭ ларҭас иуаат ҳәа. Уԥсы ахьыхьыршо инеиаат ҳәа. Насгьы абри ауаҩы иара иқәнаго имоур, дыԥшылахар, убысҟан аҭаацәа дырԥырхагахоит ҳәа иԥхьаӡаны ашәарақәа ыҟоуп. Аԥсрақәа џьара-џьара ихарҟьақәа иҟоуп, хымԥада, аха иҟоуп ԥҟара ишьақәгылаз высшьа змақәам. Иаҳҳәап, адыд-мацәыс иаркьаҭаз ауаҩы, анцәа иҳәон, ашәа рҳәон, ишәаны ҵәыуаракгьы мҩаԥыргомызт. Мамзаргьы аҳцәа чымазара иаркьаҭаз, уи дымҵәыуаӡакәа, аԥенџьыр дкылган, дганы дыржуан. Уи акы еилаҳкаар, аҭаацәа иаҳԥырхагахоит, иакәымк ҳақәшәоит ҳәа иԥхьаӡан. Адыршылара инеиуазгьы сгәы иалсит ҳәа акәымкәа, бзиала шәыҟоуп ҳәа рарҳәон, анцәа дышәҭоуп ҳәа. Уи арыцҳара рыцҳароуп, иԥсыз аҭаацәа дрыԥхеит, дрыгхеит, аха иеизынхаз аӡәы акы ԥырхагак имоурц азыҳәа. Гәыӷәӷәара ацзароуп есқьынагь. Хаҵа бзиаӡак иҷкәын заҵә машәырла дҭахеит. Иара ажәлар рҟны унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз иакәын, иеиԥш зеиԥшыз иҩыза бзиак даннеин, зегьы ахьрыдышшылоз, дышшылоз дышшылан ианца, ихьӡ ааиҳәан, абыржәоуп ахаҵара анҭаху, абыржәоуп уара уаԥсуара аныҟәгатәу, угәы каумыжьын ҳәа иаҳәан дцеит. Ҳаи, ухаҵкы сцаат, исыдышшылаз ирҳәаз аҵкыс агәырӷәӷәага ажәа сазҳәаз роуп ҳәа. Уи ус еиԥш иҟоуп аԥсра аҟынтә, иаҳа иуҭахӡам, аха алаф анацу ыҟоуп. Мыцхәы ирыдҵәыуало, мыцхәы гәышьҭыхга акәымкәа иахырҟьаны ахәмаррақәа ныҟәо ыҟоуп, иаҳҳәап. Уажә иҟаӡам шьҭа, аиҳабацәа аӡәык-ҩыџьак аԥсрахьы ианиауаз аҵәыуашьақәа еиԥшӡам, аӡәы игәы дҭасны дҵәыуеит, иаҳа игәакьоу, аӡәы ихы дасны, иҭахӡамкәа, убри ԥхашьароуп, ҳара ус ҳҵәыуоит, ус еиԥш уҳацни ҳәа иаҳа иқәыԥшыз ианидырҟаҵоз ыҟан. Насгьы иагьа ҳаҭыр лықәуҵозаргьы, уанхәа, уабхәа ргәы ҭасуа дуҵәыуар ҟалаӡомызт. Ашьамхарсрагьы уигьы аҵак аман, шьамхы ахьаурсшаз, уаҩы шьамхык ахьаурсшаз. Ажәытәӡан аԥсхәы аныруаз иахәҭаз акәамаҵамарақәа адәахьы имҩаԥыргон, адәаҿы аншьан кҿарҵон. Уи иакәшан аԥсы иуа иҭахы тәан, урҭ аҳәса ракәын, дара рӡамҩақәа ирыхон, убри аан иԥхьаӡан аԥҳәыс заҟа лыӡӷы дахаз ашьа ааз, убриаҟара аԥсы пату иқәылҵон, бзиа дылбон ҳәа. Ажәытәӡа зны, уимоу, иахьӡ сгәалашәом, раҳ данаԥслак рхы изласуаз лаба хәыҷык ыҟан, абри шаҟа ашьа илихыз аҟара иаҳ иахь пату иқәуп ҳәа иԥхьаӡан. Хәыҷ-хәыҷы нас еиҵахо иалагеит аӡамҩа ацәыԥԥра. Ихьымӡӷыршьон, иаҳҳәап, аԥҳәыс лыуак лаб дыԥсит, лашьа дыԥсит, лӡамҩак дамыхт ҳәа рҳәон, лыхцәы дамыхт ҳәа рҳәон, рыхцәқәа ыҵыжәжәан, уа аԥсы дахьыкҿо ианықәырҵоз ыҟан. Уи ахырҟьарақәа ыҟан, уи аҿаасҭа, иаҳҳәап, асаби дахьыҟаз даршәо, нас абарҭ дызлаԥшқәоз аҵәыуарақәа, агәыҿкаагақәа рҟынтә иԥыҭраамҭакы ачараҟны имнеиуаз, анышәынҭра дацәшәаны даҩмсуа, аԥсы дахьыкҿаз, аншьан ахьыкҿо, аҩналара изымгәаӷьуа, уи ҩныҵҟала ашәара ӷәӷәа ацны, ус еиԥш изынхақәоугьы ыҟоуп. Иахьа урҭқәа иаҳа имаҷхеит, аха аԥсуаа ҳаҟны иҟаҵәҟьан ус еиԥш. Ушьҭа иаҟәыҵт акәымзар, апатреҭқәа раԥхьа иаҭаны аџьабара, уигьы ҳа иаҳтәымызт, уи ҳа иаҳтәымкәа иҳаланагалаз ауп, шьҭа хәыҷык инаскьо иалагеит. Абас акәын ажәытәӡан аԥсуаа ишымҩаԥыргоз аԥсреи аԥсы игәалашәареи ирыдҳәалаз аҵасқәа. Ҳәарада, иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы еиқәхаз атрадициақәа, иҟоуп ибжьаӡыз, иҟоуп маҷк иԥсыҽхазгьы. Урҭ егьа аиҭакрақәа ирхысзаргьы, аҵасқәеи ақьабзқәеи рымҩаԥгара ҳаԥсҭазаараҿы иааныркыло аҭыԥ маҷӡам. Аҵарауаа ари азҵаара ҭызҵаауа излазгәарҭо ала, ажәытәан имҩаԥыргоз аҵасқәеи ақьабзқәеи рыгәра ргон. Урҭ ҽырбагас акәымкәан, хшыҩла иазхәыцны, гәаартыла иазнеины иҟарҵоз зегьы ҵаҵӷәык аҵамҵакәан, ламысла имҩаԥыргон. Иҟарҵоз зегьы адоуҳатә культура ацын, агәрагара, агәреибагара рыцын. Иахьатәи аамҭазы убарҭ реиԥш иҟоу аҷыда ҟазшьақәа даараӡа имаҷхеит, урҭ рҭыԥан ицәырҵит аҽырбара, аицлабра. Шықәсқәак раԥхьа ашәҟәыҩҩы Даур Начхьабиа иҭижьыз астатиаҿы иҽазишәеит аԥсреи насгьы уи аԥсуаа шазыҟоу азҵаара аилыргара. Иара игәаанагарала, аԥсуа жәлар ирымоуп чмазара бааԥсык. Ҳара иҳазгәамҭаӡакәан аԥсра ашҟа, аԥсра иадҳәалоу зегьы рахь ҳхы кыдуп. Ҳажәлар еиҳа аԥсра иақәкны ирымоуп аԥсҭазаара аасҭа. Уи зырҵабыргуа маҷӡам. Иаагозар, анышәынҭрақәа ахьыҟаҳҵо ҳаҩны азааигәара ауп, еснагь ҳалаԥш ихгыларц азы. Шықәсык инацны ашәы аныҟәгара, убриаҟара аншьан акҿаҵара, аишәақәа рыргылара уҳәа убас иҵегьы. Ашәҟәыҩҩы игәы излаанаго ала, анкьа даара иӷәӷәан аԥсуара институт, убри акәын ҳара милаҭк аҳасабала ҳаиқәырханы ҳазмаз, аха иахьатәи аамҭазы атехника аҿиара уҳәа иара ацивилизациа зегьы даҽа мҩак иахьанылаз аԥсҭазаара ахьыҟаҵәҟьоу ауаҩы идаракәац акыр иарԥсышеит. Икәадахеит аԥсуарагьы, аха уи аҭыԥан аԥсуа жәлар иҳауеит ҳхатәы ҳәынҭқарра, уи иауп изуалу ҳаиқәырхарагьы. Аха ҳҳәынҭқаррагьы макьана иқәыԥшуп, ашьақәгылара амҩа иануп. Аԥсуара амч анамаз, аԥсуара убыс еиҿкаан, аԥсуак дарбанзаалакгьы сара соуп зҳәо, ажәлар рлахьынҵеи атәылахь алахьынҵа далахәын. Аха аҳәынҭқарра аԥсуара иакы акәӡам. Аҳәынҭқарра анцәырҵ, ара ҽакала иҟалеит. Ажәлари аиҳабыреи абас еицәыхарахо иалагеит. Адемократиа ҳҳәеит, аха адемократиа даара ҳацәыхароуп ҳара макьана. Убри ҳзыҟаҵар, усҟаноуп аҳәынҭқарра аныҟало. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы, Аԥсны иқәынхо аԥсуа дахьыҟазаалакгьы, абри аҳәынҭқарра аусқәа дышрылахәу агәра иго, дагьрылахәны дҟалароуп. Са сгәанала, ҳапроблемақәа зегьы зыхҟьо убриоуп. Аԥсуа ихдырраҿы аибашьра ашьҭахь абас иаалырҟьаны аԥсахра ҟалеит, аҽаԥсахит аԥсуа иҭагылазаашьа, ус ами, Советский Союз еилаҳаит, аибашьра ӷәӷәа ҳхы аагеит, нас аблокада ҳҭакын, нас ахатәы ҳәынҭқарра азхаҵара иуит, егьит, ажәакала, ҳара-ҳара ҳакәны ҳҟалеит. Арахь ҳакәша-мыкәша ашәарҭарақәа рацәоуп. Ҳара икылкааны иҳақәкны ирымоуп ашәарҭарақәа. Убарҭгьы ҳариааироуп, ҳахгьы ҳаиааироуп. Аха ажәлар рымч зегьы еибыҭан абри аус рҽазыркырц азыҳәан, еиҭасҳәоит. Аманс аиҳабыра аҟоуп, аиҵбыра аҟоуп, ажәлар егьыҳәан убыс иахьынӡауа абарҭ рыбжьара аимадара ыҟазароуп иӷәӷәаӡаны иахьынӡауа. Убри аҟаҵашьа аформа уи, ну, иазхәыцтәызар акәхап, ҳәарада, иазхәыцтәуп, аха абни ҳахдырраҿы иҟалаз аиҭакра ицәырнагеит апроблемақәа ӷәӷәаӡаны. Аҭагылазаашьагьы ҿыцхеит. Убырҭ, абанҭ аҭагылазаашьа ҿыцқәа ишьҭырхуа апроблемақәа рыӡбара ҳҽазаҳкыроуп еилкааны. Аԥхьа еилаҳкаароуп иахьыҟоу апроблема. Са сгәанала, аброуп иахьыҟоу апроблема. Аԥсуара хәыҷы-хәыҷла асцена иқәҵуеит, хәыҷы-хәыҷла ишыҟаз еиԥш, анкьа ишыҟаз еиԥш шьҭа иауӡом, избанзар, ара ҳҳәынҭқарра, ҳхатәы ҳәынҭқарра ацлеит. Аԥсуара хеиқәырхагак акәын иара ахаҭа, ну, функциа хадас иамаз, культура, иарбанзаалакгьы культура иҟоу адунеи аҿы, функциас хадас ирымоу убриоуп, дара ркультура аиқәырхара, дара ретнос аиқәырхара ауп ирымоу хықәкыс. Аԥсуарагьы убри акәын хықәкыс иамаз. Аха уи инаваргыланы ицәырҵит аҳәынҭқарра. Абарҭ реизыҟазаашьа иазхәыцтәуп шьҭа. Аԥсуаа ҳанцәажәо еснагь ҳазхьаԥшуеит иаҳхаҳгахьоу иуадаҩыз ҳҭоурых. Ҳәарада, уи шьаарҵәыран, ихьанҭаз мҩан. Аха иара убас иахьыуадаҩыз ҳабдуцәа ирнаҭеит амч ахеиқәырхаразы. Иахьанӡа ҳахьаазгьы аԥсҭазаарахь, ахақәиҭрахь дара ирыхоз амч ауп изыбзоуроу. Иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарратә мҽхакала иаагозар, имаҷҩуп уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуа, уаҵәтәи амш агәра зго. Уаҟа лашьцароуп, рҳәоит згәы казыжьыз џьоукы. Уи зыхҟьаз амзызқәа рацәоуп, ииасхьоу аамҭеи иахьатәи аамҭеи ҳарбжьахеит. Ҳахдырраҿ убыс иҭатәеит, ҳара, ну, еснагь атрагедиа ҳҭагылан, еснагь ҳаибашьуан, еснагь аԥсреи абзареи ҳарыбжьагылан, сҳәаз еиԥшгьы. Аха иахьанӡа ҳаанхеит. Ус анакәха, абри аԥсҭазаара ахьыҟоу, аԥсҭазаарахь иҳахәо амчқәа ҳаиӷәӷәан. Атрагедиа рацәан, аха ҳариааины ҳаауеит, ус акәӡами? Нас иахьа ҳанааи, избан мыцхәы абни атрагедиа мҩа аӡбахә заҳҳәои? Абзиарақәа иҟаз, атрагедиа аибашьраҿы аԥсуара иаадырԥшуаз ахеимыгӡара, агәымшәара, рыԥсадгьыл ахь абзиабара, рыжәлар рахь абзиабара, убри акоуп иҳәатәу раԥхьа иргыланы. Уи иаанаго, уи зегьы иаанаго аԥсҭазаарахь иҳамоу агәаҳәароуп, убри атәоуп иаҳәо. Убри аҟнытә абни акцент ҟаҵатәӡам, еснагь абас, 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 ҳандырҵәеит, ҳаршьит, ҳандырҵәеит, ҳаршьит. Шәара шәтелехәаԥшрагьы ыҟоуп, ҩыза, апрограммақәа рацәаны, еиҳарак абри амҳаџьырра иадҳәалоу, ҳандырҵәеит, ҳаршьит, ҳандырҵәеит, ҳаршьит ҳәа. Но сгәанала, абри урысшәа, ԥсышәала ишԥасҳәари, мы ҳгәаԥхоит выступать как жертвы истории. Роль жертвы нас почему-то начала устраивать. Извините меня, аха роль жертвы — это самая легкая роль. Всегда считать себя гонимым и так далее, и так далее, это как-то легко, и всегда жаловаться на судьбу. Иаҳа еиӷьзар ҟалап, абри ҳҭоурых мҩа ҳазхысыз аҿы, ҳара ҳхаҭақәа, иаҳа ҳагхақәа, иҟаҳҵаз агхақәагьы аартны ҳархцәажәап. Уи иаҳа еиӷьуп. Имариоуп аҳәара, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла еибашьын, ҳа ҳабжьыԥсааит ҳәа аҳәара. Аха ҳара ҳхаҭақәа убысҟангьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаагама ҳхы, насгьы ҳара ҳхаҭақәа гхак ҟамҵаӡакәан ҳаҟоума? Убригьы уи ҳҳәар, сгәанала, ҳара иаҳа иаҳзеиӷьуп. Аха ҳара еснагь ҳаршьон, еснагь ҳрыцын, еснагь ҳагәаҟын ҳәа ҳҳәацыԥхьаӡа, убри ҳаԥхьаҟагьы убыс ҳҳәо ҳалагоит, ишнеи-шнеиуа убысгьы ҳҟалар алшоит. Убриоуп сара исҳәо. Убри ҳаҟәыҵроуп. Уи атема ахаҭа аӡәы игәы иаанагоит, ишԥаҟало, вообще, сахьахәаԥшуала, абри амҳаџьырра атема, егьи атема, егьырҭ атемақәа, урҭ, ишԥарҳәо, выигрышные темы ҳәа ргәы иаанагоит, абри абас абри дахцәажәо, рылахь еиқәышьшьы, аурызура, да, самое, убри иахцәажәар, убри атәы рҳәар, убри ажәлар ргәы шьҭнахуа џьыршьоит. Уи аӡәгьы игәы шьҭнахӡом. Еилкаауп, иҟан атрагедиа. Аха еснагь ҳашьҭахь иҳаԥшуа мацара ԥсҭазаара азыҟалаӡом, ԥхьаҟа иԥштәуп, ԥхьаҟа. Ажәытә иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иахьатәи аамҭазы иныҟәырго аԥсра иадҳәалоу аҵасқәа акыр имариоуп, аха егьа ус акәзаргьы, ҳаамҭа аӷьырак урҭ ирықәҳарӡыроуп. Анкьа ҳмилаҭ рҿы зегь раԥхьа игылан ахьӡ, ахьымӡӷ. Иахьатәи аамҭазы урҭ аҟазшьа ҷыдарақәа маҷк аганахь иаанханы иҟоуп. Иара аԥсыжра иадҳәалоу аиҿкаара аҟынгьы ицәырҵит аицлабра аелемент. Агәаҟра иақәшәаз, игәырҩа изымхозшәа, имчи илшеи ақәирӡыр акәхеит аԥсыжра амҩаԥгара ацеремониа. Уажәы аԥсрақәа хәыҷык аҽырбарахьы, ну, ус иаша ҳҳәап, хәыҷык аицлабрахь, ацырбарахьы аӡәы сышԥаиҵахогьы ҳәа убрахь иааго ҳалагеит. Аԥсы даҳхашҭит, аҭаацәа ирымоу ахьаа агәырҩа ҳхашҭуеит, нас абри ҳалагоит, амас ҳаԥхамшьандаз ҳәаны. Ну, аԥхашьара акуп, ҩбоуп. Ауаҩы иага ихьымӡӷ дукгьы ҳазҳәаз ҳара ҳауп. Ус ами? Ҳара ҳажәаԥҟақәа рҿы ирацәаны иҟоуп аҟәыӷара, аха ҳаԥсҭазаараҿы уи маҷхеит. Убри аӡәгьы иҳәаӡом, аԥсы дыԥсит, иаразнак анышә даҭатәуп, ишахәҭоу еиԥш дымҩаԥгатәӡам ҳәа, аха са ахаангьы исзеилкааӡомызт, иаша басҳәап. Иахьагьы исцәыуадаҩуп. Абна аӡәы дыкҿоуп дыԥсны, идунеи иԥсахит. Ааигәа ҳтәаны иаҳфоит, иаҳжәуеит. Убри иашоума? Убри, ну, амораль аганахьала уазнеиргьы, ҽакала уазнеиргьы, ауаҩра аганахьала уазнеиргьы, убри иашоума? Згәы иалсны иааз, егьа харантәи даазаргьы, дааит, дҵәыуан, дцеит, шьыбжьаанӡа какал имкыкәан изымчҳаӡо. Изымчҳаӡо. Агәылацәа рыҩнқәа уа иҟоуп, амла икыргьы рыҩны инеины какал ркыр ҟамло. Ара иааины итәаны ирымжәыр, ирымфар ҟамлаӡо. Уи иаҳәо убриоуп, ҳара ҳмораль даара илаҟәит ауп иаанаго. Избанзар, аԥсра имарианы ҳазнеиуа ҳалагеит, зынӡаск имарианы ҳазнеиуа ҳалагеит. Уи ҳцәаныррақәа, аԥсра иадҳәалаз ацәанырра ҵаулақәа, урҭ ҳцәыӡхьеит ҳара. Инхеит, абаҩ нханы иҟоуп, аха убри абаҩ ҳара ишакәым еиԥш, убригьы ишакәым еиԥш имҩаԥаагом. Еиҭасҳәоит, иабанӡаиашоу? Агәыцхәцәа ауаҭахы итәоуп, аԥсы ихатәоуп, ихагылоуп, агәырҩа ӷәӷәа рымоуп, иара идунеи, ауаҩы идунеи иԥсахит. Уи уазхәыцыр, еилкаами иҟалаз шаҟа иҵаулоу, шаҟа иӷәӷәоу. Дунеи дуӡӡа, ҽа дунеик ахь ицеит. Ҳара абна ҳтәаны аҵәцақәа инаҳҟьом, аха акраҳфоит, акраҳжәуеит. Уи сара иахьагьы сақәшаҳаҭӡам зынӡаск. Сақәшаҳаҭӡам. Аԥсуа жәлар еснагь иҳаман ашәара адунеи ҳаныӡаауеит ҳәа, уи азын иҟан амзызқәагьы. Ҳара еснагь иҳақәыӷәӷәон анҭыҵтәи амчқәа. Иаҳхаагаз аибашьра ашьаарҵәыра зынӡаск аԥсра абла ҳҭанарԥшит, аха усҟан аԥсҭазаарахь иҳамаз амч аиааира агеит. Ҳара иҳалшеит аҽеиқәырхара, ахақәиҭра аиура. Убасҟан ауп еиҳагьы ианаҳцәыуадаҩха аԥсҭазаара ҿыц аргылара, зынӡаск иаҳцәыӡит аихӡыӡаара. Аԥсҭазаара иаҳнарбеит аҭынчра аамҭазгьы, агәымшәара аарԥштәуп. Абас, уажәы Facebook аҿы ишеибырҳәо еиԥш акәӡам, аҳәынҵәа еиқәҭәаны агьины, аха ауаҩы игу аҳәашьа ҳақәшәозароуп. Убри егьа ҳәашьа ыҟоуп, аҳәашьоуп ахи аҵыхәеи. Ауаҩы дылмарҟәыкәан, уиӷрамгылакәан, игу иуҳәароуп, аиҳабыра роума ирыгугьы уҳәароуп, аиҵбырагьы сҳәаз еиԥш, ҳара иҳагу еибаҳҳәароуп. Аха убри аҳәашьа ҳақәшәароуп. Аха убри аҳәашьа уанақәшәо убусҟаноуп гәыблыла уизыҟазар узацәажәо. Агәыбылра ҳаҩныҵҟа имаҷушәа збоит сара. Агәаӷ еиҳахо иалагеит. Убри зыхҟьо, уигьы, убригьы еилкаатәуп, убригьы иҟоума алшарақәа, убригьы аҭыԥ иқәаҳҵартә еиԥш, убригь гәаӷла ирацәаҩуп, гәаӷла еицәажәо. Убри маҷхароуп, убри сара исыдыскылаӡом, сақәшаҳаҭӡам. Егьа еимак ҳамазаргьы ҳаҩныҵҟа пату иқәҵаны ҳаицәажәозароуп. Избанзар, аӡәы итәы аӡәы издырӡом. Иаҭахӡам ус, са зегь здыруеит ҳәа аҳәара, уара акагьы уздырӡом ҳәа. Аӡәгьы зегь здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Зынӡа акагьы зымдыруагьы дыҟаӡам, уи аганахьала. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа, иахьа иҳамоуп алшара ҳҳәынҭқарра аргылара, арыӷәӷәара. Уи аус аҿы аӡәгьы даҳԥырхагаӡам. Акызаҵәык иаҭаху ҳхы ҳаиааины, иаҳхаҳгахьоу ҳҭоурых пату ақәҵаны, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцны, аԥсра акәымкәан, ҳхәыцрақәа абзареи аԥсҭазаареи алагәырӷьареи ирзаҳкыр ауп. Адунеи иқәынхо ажәларқәа зегьы ирымоуп аԥсра иадҳәалоу рхатә традициақәа. Џьара урҭ џьбароуп, даҽаџьара иаармарианы зыдунеи зыԥсахыз абзиараз ҳәа наиаҳәаны русқәа рахь игьежьуеит. Уи иаанагаӡом ирыԥхаз дырҭахӡамызт, бзиа дырбаӡомызт ҳәа, аха дара еилыркаауеит аԥсҭазаара зыҟоу аџьабаразы акәӡам, аԥсҭазаара зыршаз агәырӷьаразы ауп. Уи иаанагом аԥсраҿы акәашареи ашәаҳәареи аҭахуп ҳәа, ари азҵаараҿы иаанкылатәуп ибжьаратәи аҭыԥ. Мыцхәы иахмырҟьацәаӡакәан еиҿкааны гәыблыла имҩаԥгатәуп. Ауаҩы иҭынха даныԥслак, иара игәы дшалсуа, дышгәырҩо аҟара атәым дгәырҩаӡом. Шықәсыла ашәы аныҟәгарагьы аӡәгьы дархынҳәӡом. Аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, иҟалап ҳара ҳдунеихәаԥшышьа аԥсахны ицахьоу аамҭа акәымкәан, уаҵәтәи аԥеиԥш еиҳа ҳазхәыцны ҳаԥсҭазаара ашьақәыргылара ҳаналагаша аамҭа ҳҭагылазар. Уаҩ ҟәыӷак иҳәахьан, иааидкыланы иаагозар, ҳаԥсҭазаара зегьы аԥсра аҽазыҟаҵара ауп изызку ҳәа. Изхысҳәаауа, уигьы аԥсҭазаара иахәҭакуп, ҳзахыԥом, аха иаҳзаԥҵәо аамҭа ҳнапаҿы иҟоуп, уи агәырӷьареи аизҳазыӷьареи ирызкызароуп. Уажәы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәыдаагалоит асахьанҵа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ауп иахьазы, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.